Añára 75 bosór ziín añára hoctho faiyí, kissú kissú maincór zoriya añára duk faiyí, añára decthiya manúic, Arkanor manúice kissú, olfo kissú maincólla bóli duk faiyí, en hoitám de, yían de asé, aijja 9 bosóror mazé becá-becí añárar thiañ foicá, baf bái, maa boin zulúm háiye, tar baade asé mair háiye, dec háraiyé, olfo kissú maincólla en hoilam. Toi ehón basi aré aiti aiti ebbe kúñçar guijját aiccí. No buzó? Toi héçe yó ehón dahá zadde, elómdar bóli hoi kissú manúic aiyére de asé hotábattára hoódde, híin de asé decóitta ókkole dekér. No buzó? Dekér de háñsa, manúic iín honnín, ziíne néki manúic héndilla kussá biyére dháikka hotá hoór. Zeén néki RSO-lla yó, RSO-r hoódde híinor híkka yó manúic aiyó, eddók híkka asé, en hoódde zetará manúic híin asé, en hoór, hítara óilde manúic tuáñra dóri loi faribá. Keén? Ei híine sáñt diyére, zero point maijjíl de, manúic híin de hían dóri loi faribá. Kuar bilot maramari dito gilde manúic híin. No buzó? Tar baade asé, eçé bouthare bouthare manúic, eçé kemommo manúic maredde, furai didde manúic híin. Ebbe dóri loi faribá tuáñra. Aij foijjonto udda hoódde no niya. Eddók manúice hoóde, eddóke hoóde RSO-re hoóde ki goré? Dhái añáráttu etúwa guruf asé, en hoiyére dhái gone diya, manúic híin tuáñra ebbe dóri loi faribá. Kiyá? 9 bosóror mazé honó ham no goré, cúde ham goijjé de ekkán. Mattulle manúic baijjé e. Tar baade manúic maçal goijjé. Tar baade de asé aró ki goijjé? Zero point gúngi de manúicoré mariyére sóittor san goijjé. E manúic híin na. Íin ela basái, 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 sak gorí dóri loi faribá manúic honníne. No buzó? Kiyá? Decthiyaye ziyán hoór, híyan no manedde híbare buzíba de, ítara zero point maijjíl de híin manúic. Íine gora fail de yían. Etolla yían ebbe dóri loi faribá. Ebbe honíkottu cíañ diya no foribó. No buzó? Onorár matár mazé honó ki no. Allaye tuáñráre bát hábar de no né. Ziíne guruf bañdíballa bóli, faáthi bañdíballa duñrera, e manúic iín biyakulot foijjé de híin, iín héen hoiyére dóri loi faribá. E añárár decór mazé kissú hóraf maincólla bóliyére añárár decán tabbélla bóliyére de asé ki gorí no fari de añára, kamiyab ói no fari de. E manúic iín na. Iín beggún zero point maijjé de híin, kuar bilot maramari dito gil de híin. Tarfore de asé, e mattulle manúic maijjíl de, e guruf iín na. Mazé mazé eçé góli góli hotá hoó diya. Iín na. Etolla onorá buzí loi faribá. Ebbe tuáñra dóri loi faribá de manúic iíne, iíne dec báñgi diya. Kiyólla? Lak lak maincór bútore zodi 5 lak, 6 lak maincé zodi, 6 lak manúic asé de, ettú zodi 1 lak manúic zodi se báñra mater de óite gile, iín manúic báñra hotá hoór, síra gorí hotá hoór, baade de asé dui tuler, e manúic iíne goijjé diya. Hone hoódde yían tuáñra ela rekod gorí gorí raikkó. Manúic iíne dec báñgoiyar bútore iín. hóraf manúic. Añárar decót hóraf manúic tuai no for hoddé yá tuai faibe. Soó sai, aij foijjonto de hotá yián hoódde. Eé? Zan di, foran di, héng goríyaré soó yá, iín Ruáingar hók. Iín Ruáingar hók héng hoiyaré dahádde. Hítar berudde zaiyaré aij foijjonto duniyair mazé Allar niyotor mazé Allar dinoré basaibálla bóli hoi zan dite giyé dé, honnín no zadde híinoré zodi tuñí bola zuri tulór, mataiyaré giya gorór dé, eçé cúrot no tiya goráite soódde, e manúic híin iya goijjé dé. Aijja 9 bosóror mazé honnót zai deháiye dé. Añára 10 aijja mariyeré, 10 bosór ainní en hoó. Añárattú dui zon moijjé en hoiyeré. Honnót deháiye dé. Cúde kembor manúic inore maijjé dé asé dé, gór furai diyé dé asé dé. E manúic inore sáñt de manúic in ebbe dóri loi faribá, tuáñra híte ebbe oli ók. Oliya, oliya híte oli ók. Uitará ahál dile zaiyeré honíkolle ehór hotá no hoi. Zaiyeré de asé zan der goi, loro, loiyeré daháro. Toóu baade hoódde abbar zodi hítar giyan bazar de, e manúic iín hóraf manúicor, iín iya ziri fuain maijjíl de. Manúic iín iya ziri fuain maijjíl de manúic iín. Iínore zetodin zari di no faro, lati mari dairottú neelai féli no faro, tuáñrar dec boni aiyón sombob no. Sombob no. Dec boni aiyón, maa boin bason sombob no de yián geranti ebbere. Añára yó hodún bana fundol hoorgán loiyóre e zagat aiccí diya. Ostréliya aiccé, Amerika aiccé, London aiccé, ba zeçé zeçé giyéri fundol hoorgán loi bafor dinna zobin ó félai aiccí, bíça bari ó félai aiccí, gudá hañçi ó félai aiccí. Kissú hoddé aní faijjí de endilla manúic noó yá. Ela híine beçi fuain hédduró teri. Toóu báiyaindóre bol dibálla giyé dé manúic híinoré de asé, ei híine de asé bála manúic de. Zetará bol diyére, muúmikká hítara théli loizar, híinoré hoóde bála manúic hítara. Kiyá hítara zodi ze decót giyé, hé decóttu honó eçe zaibo de noó. Baade ó báiyaindóre mone rakér de noó né? Báiyaindóre, enkán híyar de añárar egana guccí asé en hoi, 10 tiya fare, 5 tiya fare modot gorór. Yián decór, hítattu decór imanor kissú giya asé diya. Zibáye niki añárar maa boinoré raitta zaiyóre gúmot mazé zaiyóre ziri fuain maijjíl, íbaré zetará ki der. E hóraf manúic iíne añáráre aijja 70 bosór añárár matá suñí suñí háiye dé manúic iíne. Toi faille de asé, honó channel or mazé di fare no saiyó báiyain. Añí channel tuwai no fair. Onorá channel or mazé diyére hotán duniyai iánore de asé fúnai dile honó hotá ki no óibo. No buzó, nam diye elómdar, mackor. No buzó, añí falana zagar falanar fua no ni. Añí keén bála manúic. Aij foijjonto de asé, sudda hañtore de asé, sáat dedde manúic iín. Kissú ekkán 9 bosóror bútore kissú deháiye de ekkán endilla forman nái de manúic iínoré, sáat dedde manúic iín hóraf de. Híinor hotá tuli anedde híina manúic híina. Iín tuáñra zodi sáf gorí de asé, 2012-11 mazé mori giyé de, héndilla dilottú zetodin dúi feli no faro, etodin tuáñra ki óile kamiyab zai no faribá. Ki 10 zonor fúañti duñr zoiya, naki maa boinoré sóol óiya, naki hóraf maincór fúañti zut diyére de asé, hone hone zut diyére dec báñgi gil de, hás zoriya dec báñga gil de. Yián de asé, Allah dile maincé foriso gorí gorí, foriso gorí gorí aiyér. Dahá zar. Ebbere kiyór zoriya báñgi di, añára ei duk kiyólla faiyí di. Hóraf manúic hoódde, hóraf manúic honnín, uore sáfot zai zai ere zai dhoóñr dhoóñr gorí hotá hoiyére accíl. Cúndor gorí zase, sófor matát boói boói zase, bála gorí mazóttu boói háito de hín, manúic honnín, asté asté yad asé beggún basána ói giyói. Ar basíbar 9 bosór baiccé, ar basá foribó né? E manúic ín nái, 200 noóile 50 zon, 60 zon óibo. Aró táile luwairiyé, gaa dahá no ze den iye, kela gas idiri tará accíl, honda manúic tará accíl. Tar baade asé, endilla tar baade asé Háfes, íte de asé ki goijjíl de? Saindawar Háfes Solimma. Rohingya honna banaiyé na? Rohingya honna banaiyé. Engori gori maincór hun bani bani háil de. Ei manúic ín, ei asté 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 basí, manúice de asé sini félai faijjé. Iya etodin baade de asé, iyantu areggúa, arekbar eggúa accíl. Arekbar aró asé iti yaloti. Te na ki nam hoilé de Iliyas, Iliyas. Iliyas bóle, mastor Iliyas. Ebe cécottú aiyóre de asé, aiyóre ere bótti orgái diya. Etodin baade yó. Ere bútore saiyó. Aró gom gom manúic ókkol decóitta maincé sinibó saiyó. Tuáñrare dekíle decóitta ókkole duróttu dáibo saiyó. Matali ódda galali gorór niki en tháribo saiyó. Tuáñr só bodda hoi matali ódda galali kiyá goródde en hoibó saiyó. Kiyá tuáñrare siní félaiyé de maincé. Tuáñrare ebe siní félaiyé. Kiyá? Ei engori ere tuáñra de asé. Kiyá ela 9 bosór tuáñrar babbái asé de no ne? Añára bidecót así de ítarar babbái beggúnor, beggúnor egana guccí asé de no ne? Rifuzir kempor mazé. Rifuzir kempot asé, decót asé. Eddó háile aró dui dó héçe asé de no ne? Inottú ki fúnor tuáñra? Aij foijjonto giyá de asé. Eddó ke de asé, ARSO-re fosón gore bóli hoiyóre e hotá tulódde. Há? Aij foijjonto kiyólla tulódde? Hórafor talikar mazé sainda no ódde ene. Hé? Hóraf maincór talor mazé. Aijjó de asé moór maijja no ódde, etolla hotá yián hoódde né? Tuáñra na añárar fun maijjíla de, endilla de asé, giya no de, etolla de asé, maincé no sine de, aiyóre holla de, lai de, orgái de né? Hé? 9 bosór maincé híne, manúic híne dekér no ni? Tor decót asé, farat asé, kempot asé, manúic híne dekér no ni? Abar aiyóre ere sikkar goré de tor bála gorí sine fán né tore? Sáñti dóiya de yián. Hé? Bála gorí sine fán né? Ere, engori muúntu thalaiyére, daháiyére, iín Ruáingar hók, en hoiyére zate, hálete dahádde. Héndilla gorí aijja 40 bosór iín bade, 9 bosóror bútore hoçé goijjé de, dahá di. Hé? Laf no dekíle manúice hái mare niki? Hórak honnín, nogoróiya honnín, bála manúic honnín, Allar waste zan dibo de manúic honnín, ítara maincé sini faijjé no né? Hé? Allalla bóli zan no de hé manúic íte honó zagar mazé cóit óibo né? Íte honó zagar cóit óibo né? Ítara cóit óibo bóli hoi faribó né? Ó mare, ejja hondilla dullar hoi no faron maincóttu. Honó manúice Allaré sáiti zodi zan doiya no, íte hók muzahid ói fare né? Muzahid ói fare né? Hé? Allar dinolla zan dim boi, mor maa boinoré engori zulum goijjé de inor bodola dim boi hoi. Ze manúic no za, íte ói fare niki? Bosór tiya aijja re bosór niki? 9 bosór. Eé? Bana tui de hoódde niki? Tui Iliyase de hoódde niki bana? Eé? Enken, enken bola zuri nan lekai dór go, maincór dilottú hóraf óibolla. Buzí faijjó buli acá gorí ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ka di faille hono giya channel ot tanare di fara no saiyó.